Bonjour, aujourd'hui je vais vous montrer comment remplacer les disques de frein et plaquettes de frein avant sur une Jeep Grand Cherokee V6 3 litres. Pour effectuer cette opération, il va nous falloir une clé de roue, une bombe de dégrippant, une clé à cliquer, une douille de 13-19 mm, un levier, un marteau, une brosse métallique, un tournevis plat et cruciforme, une pince multiprise, de la graisse et du papier à poncer. On va commencer par desserrer les écrous de roue, puis enlever la roue. On va pouvoir observer la cote d'usure sur le disque de frein. On va commencer par repousser le piston de l'étrier de frein tout doucement en mettant un tournevis entre l'étrier et le disque de frein. Et pour finir, entre la plaquette de frein et le piston. Cela permet de remettre l'étrier de frein plus facilement en place avec des plaquettes de frein neuves. On va maintenant défaire les deux boulons qui tiennent l'étrier de frein. Maintenant, on enlève l'étrier de frein, puis on retire les deux plaquettes de frein. Nous allons maintenant enlever les deux boulons du support d'étrier. Avec la brosse métallique, nous allons enlever le maximum d'oxydation. Cela permettra d'enlever le disque de frein plus facilement. On met du dégrippant pour faciliter l'extraction du disque. On enlève le petit joint torique qui se trouve sur le moyeu, qui sert à maintenir le disque. On prend un levier pour pouvoir extraire le disque de frein. Avec la brosse métallique, on nettoie comme il faut la portée du moyeu pour que le disque de frein porte comme il faut. On va maintenant comparer les pièces neuves avec les anciennes pièces. On compare les 4 ergots des plaquettes de frein, les oreilles, puis la largeur et la longueur. Pour les disques de frein, on contrôle le nombre de trous, le diamètre extérieur du disque et le diamètre du moyeu. Avant le remontage, nous allons remplacer les tôles anti-bruit et les soufflets de colonnettes du support d'étrier si besoin. On va commencer par sortir les tôles. Il faut sortir les colonnettes du support d'étrier, puis les soufflets. Ensuite, on fait une comparaison des pièces neuves avec les anciennes. Je nettoie les pièces en les dégraissant. Je graisse les axes. Et je remonte les joints neufs sur les axes. Maintenant, je vais nettoyer la portée puis graisser. J'enlève le surplus de graisse avec un chiffon.
Je remets les soufflets sur le support des précautions, puis je remets les colonnettes. Je remonte les tôles anti-bruit. Maintenant, je remonte le disque de frein en remettant le petit joint torique qui maintient le disque. Je remonte le support de l'étrier. Puis, je serre les deux boulons. Je remonte les plaquettes de frein en mettant le témoin d'usure côté intérieur. Pour remonter l'étrier de frein, je finis par repousser les deux pistons si besoin. Je remets l'étrier de frein en place en m'assurant que les deux petits méplats soient bien à leur place. Je remets du boulon tout en les serrant. Je remonte la roue puis je la serre. Alors attention, avant de bouger la voiture, il faut absolument appuyer plusieurs fois sur les freins pour retrouver une pédale dure. Voilà comment remplacer les disques de frein et plaquettes de frein avant sur une Jeep Grand Cherokee V6 3 litres CRD.